Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Puji syukur senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmatnya dan taufiknya, sehingga kita sempat hadir tempat mubarakah ini untuk melaksanakan sholat subuh secara berjamaah. Salawat dan salam diperuntukkan kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah subuh yang kami hormati dan kami muliakan. Alhamdulillah, pada subuh yang ke-27 di bulan suci Ramadan ini, insya Allah yang akan memberikan ceramah subuh yaitu Al-Ustaz Faisal Rahin. Olehnya itu, kepada Al-Ustaz disilakan dengan hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minadz dzahabi wal fiddati wal khailil musawwamati wal an'ami wal harts. Dzalika mata'ul hayatid dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Wa qala aidan, wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Sininna tomatoa malebbingke hadir, sininna ata mateppa'na Puang Allah Ta'ala, sidang jamaah subuh yang insya Allah yang sama-sama dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Launi mai natopada engkaki ipaddarari'i, ipattugengkengngi sukkuru'ta lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasabari pappenyamennami pakkamase marajana Puangnge, nasabari ritujunna iye denre onrongnge, ritujunna iye denre'e kasempatangnge nawerengngi Puang Allah Ta'ala siaga egana pappenyamenna, termasuk adisingeng makkutopa rupai mawettu. Hadisna Nabitta, "Ni'matani maghbunun fihi katsirun minan nas, as-sihhatu wal faragh." Ada dua kenikmatan yang sering dilalaikan oleh manusia. Nomoro siddi iyanaritu adisingengnge, nomoro dua iyanaritu wettue. Inilah yang kita manfaatkan pada kesempatan yang penuh mubarakah ini. Nawerengngi Puang Allah Ta'ala adisingeng, bagaimana kita memanfaatkan kesehatan yang Allah berikan kepada kita untuk senantiasa berfastabiqul khairat. Untuk apa? Mempersiapkan bekal kita menuju negeri akhirat. Makkotopa rupai mang wettue yarega umuru'e. Bagaimana sisa-sisa umur yang Allah berikan kepada kita, jamaah dimuliakan oleh Allah, ipakkeguna madeceng iyaro denre wettutta untuk bagaimana kita bisa selamat di dunia ini, lebbi-lebbi pamatti ri akhirat mannennungenna Puang Allah Ta'ala. Salawat nennia mappasalamaki massa lao ri ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ritujunna iye akkatuo-tuongetta ri lebo'na iye lino rupa tauwe, manusia itu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mempunyai cita-cita yang berbeda-beda. Iyaro yasengnge tau lino maddupa-rupa cita-citana, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka cita-citana Melo ladde mabbaine. Engka cita-citana melo mancaji pejabat. Ada cita-cita mau jadi pengusaha yang sukses. Melo mancaji bupati, melo mancaji gubernur. Semua itu boleh, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silakan kita bercita-cita yang tinggi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadattoni ko bolata, ipodangngi anakta akko bolae. Makkeda, "Nak, apa cita-citata nanti, Nak?" Maddupa-rupattu nangnge jawabanna anakta. Engka makkeda, "Pak, saya mau jadi seorang guru. Meka mancaji polisi, meka mancaji dokter, dan sebagainya." Tapi kita orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, terlebih ke hadir, ada satu cita-cita kita yang besar yang harus kita capai, tidak boleh itu. Jadi, siddi idi cita-citana tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala, apa itu, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk meraih tama ri lalenna surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu cita-cita kita yang harus kita capai, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian terlebih ke hadir, iyaro surga pammasena Puang Allah Ta'ala siddi pappenyameng napassadiangengngi Puang Allah Ta'ala yang Allah janjikan kepada hambanya yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyena pappenyameng surugae, de'pa nengka nasigessa oli'na rupa tauwe. De'pa nengka nengkalingai denre iyaro parengkalinga doccidi. De'pa nengka naitai pakkita mata. Belum bisa digambarkan oleh manusia, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maga iyaro denre pappenyamenna surga engkae najjanci Puang Allah Ta'ala lakko ri atanna. Makanya tau lebih engke hadir, untuk mencapai meloki tama surga pammasena Puang Allah Ta'ala, tania cule-cule. Harus ada kesungguhan, harus to mattongeng-tongeng, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kenapa? Maka di Puang Allah Ta'ala dalam surah Al-Kahfi, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan shaliha wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada." Maka di Puang Allah Ta'ala, siapa yang mengharapkan pertemuannya dengan Allah nanti ko ri akhirat, akko suruga, jadi nanti di surga itu tembingke hadir, kenikmatan yang tertinggi itu adalah ketika hamba Allah dipertemukan langsung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu adalah puncak kenikmatan yang tertinggi, jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa kata Allah? "Falya'mal amalan shaliha." De'na jaji iko de'gaga amala'ta. Untuk ibadah itu, tau-tau malebbi engke hadir, memang marejjing. Ibadah itu sulit. Termasuk aga pakkasiang maka rejjing, Bapak Ibu sekalian, sempajang subuh. Maka rejjing itu, aga pi, moto ko ri tengnga benni massempajang tahajud. Itu sulit itu. De' tania aga-aga magampang. Ye, menre haji, menre umrah, butuh uang, butuh pengorbanan. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Tapi ada kuncinya, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko engka ibadah, engka pakkasiwiang maka rejjing najama tau linoe, tidak semuanya orang bisa lakukan, Bapak Ibu sekalian. Ada dua kuncinya. Serekommeng iyaro ibadah malomo ijama. Nomoro siddi. Nomoro siddi, ibadah itu yang sulit kita kerjakan, nomoro siddi, tapaksakan jolo. Jaji, ko mammula-mulangi tajama iyaro ibadah, depa aga senna, nappai di awal-awal kita kerjakan itu ibadah yang sulit itu, nomoro siddi tapaksakan jolo. Nomoro dua, yako purani tapaksakan, kemudian selanjutnya yang kedua, biasakan. Iya sempajang subuh, Bapak Ibu sekalian, ini sudah tidak sulit bagi jamaah Masjid Raya. Magai, nomoro siddi, dia paksakan bangun di waktu subuh. Nomoro dua, dia sudah membiasakan diri untuk salat berjamaah, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa bacaan Al-Quran matana tauwe bukka inangnge akorang malebbina Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian? Itu karena tidak dipaksakan. Itu karena tidak dibiasakan. Gangkanna tauwe makuttu mengaji. Tapi iya kokko yolona HP we, 3 jang de' nacau matanna. Betul, Pak, di? Engka anak-anak 5 jang de' nacau je. Maggame. Iye. aga senna, maggame, bukkanangi video dan sebagainya, 5 jam de nacau. Tapi ite gare, nappai 5 menit, cakkarudduni matae. Ha, karena kenapa? Nomor siddi, karena tidak dipaksakan. Yang kedua, karena tidak dibiasakan. Salat tahajud. Marejji tomatoa malebbi engkae hadir, bagi orang yang tidak memaksakan diri untuk bangun di tengah malam. Kemudian, iya ko purani tapaksakan aleta moto ko ri tengah bennie, kita biasakan diri, insya Allah matinuluki aga senna massempajang tahajud okko bolata. Engka tommi biasa, aga senna, moto ko ri tengah bennie, tapi de nassempajang. Magai, moto mi lo teme, mappajinca, pura teme, matinroi paimeng. Jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, ada dua ujian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka dua ujianna Puang Allah Ta'ala, naweddingngi tama surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Kalau kita lulus dua hal ini, Bapak Ibu sekalian, insya Allah malomo kita tama surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Dalam Al-Quran, surah Al-Baqarah, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Makkeda Puang Allah Ta'ala, boleh jadi sesuatu yang engkau tidak senangi, kata Allah, wa huwa khairul lakum, tapi baik menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum, wedding jaji aga-aga mupoji, sesuatu yang engkau senangi di dunia ini, kata Allah, wa huwa syarrul lakum, tapi de namakanja naseng Puang Allah Ta'ala. Jadi ada dua cobaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomor siddi, ujian Allah berupa sesuatu yang disenangi oleh manusia. Nomor dua, ujian Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa sesuatu yang dibenci oleh manusia. Tapi tidak semuanya sesuatu yang tidak disenangi oleh manusia itu tidak baik. Sibalikanna, de'na sininna aga-aga tapojie, sesuatu yang tidak kita senangi di dunia ini, aga senna, de'na makanja. Jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, menurut Puang Allah Ta'ala. Apa contohnya, Bapak Ibu sekalian, sesuatu yang tidak disenangi oleh manusia, tapi baik menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nomor siddi, lasa. Ini sesuatu yang tidak disenangi oleh manusia. Agapi kelaparan, agapi wa naqsim minal amwal, kekurangan harta. Agapi wal anfus, nalai Puang Allah Ta'ala tau ripojitta, tapi boleh jadi ri tujunna iyaro denre sesuatu yang tidak disenangi oleh manusia, wa huwa khairul lakum, ada kebaikan menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomor dua, sesuatu yang disenangi oleh manusia, tapi de'na makanja menurut Puang Allah Ta'ala. Contoh, jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka atanna Puang Allah Ta'ala, iwereng pappenyameng waramparang. Tuli menre dalle'na, madising maneng keluargana, makanja maneng nangnge keluargana, lancar usaha, lancar nangnge iyaro adangkangengnge dan sebagainya. Tapi sayang seribu sayang, de nassempajang, de napuasa, dia lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu melimpahkan rezeki kepadanya, iwereng adisingeng sininna keluargana, tuli menre dalle'na, tuli menre gajinna, tapi dia maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaro istilahna agamata istidraj, pancinganna Puang Allah Ta'ala berupa nikmat. Tapi itu tidak baik, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbi engkae hadir, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya totongetta ri lebo'na iye lino, tomatoa malebbi engkae hadir. Dalam Al-Quranul Karim, "Wa mal hayatud dunya illa laibu wa lahwun, wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur." Makkeda Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, ini dunia ini kesenangan yang menipu. Laibun wa lahwun. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur, kesenangan yang memperdaya. Kenapa, tomatoa malebbi engkae hadir? Ini ujiannya orang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai iye linoe napercantik i Puang Allah Ta'ala. Nawerengi Puang Allah Ta'ala belo-belo, bello-bello. Apa gunanya? Melo iseleksiwi Puang Allah Ta'ala, makkeda, siapa yang terperdaya? Niga tau tertipu oleh kesenangan yang sifatnya dunia, tomatoa malebbi engkae hadir. Nah, makanya dunia ini seperti seorang wanita yang cantik, Bapak Ibu sekalian. Jadi, iya tu lino pada makkunrai macantik e. Magai ro makkunrai macantik e, lengkap aganna sanna gincunna. Ya, agapi menre bulu matanna. Kemudian masedo, makanja bedda'na. Dia pake, ya, aga sanna merah pipi. Iyaro belo-belona lino, iyaro jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, macantik irita. Tapi sebenarnya dia melalaikan, sebenarnya ia gurur, memperdaya, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga ayana Puang Allah Ta'ala terkait dengan belo-belona lino dalam surah Ali Imran ayat 14, "Zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minadz dzahabi wal fiddah wal khailil musawwamati wal an'am wal harz, dzalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab." Makkedai Puang Allah Ta'ala, dijadikan indah pada pandangan manusia. Napancaji Puang Allah Ta'ala iye lino, Bapak Ibu sekalian, indah dari pandangan manusia terhadap apa-apa yang diinginkan, aga iyaro yang diinginkan oleh manusia, hubbus syahwati minan nisa wal banin, iyanaritu berupa wanita-wanita, kemudian wija-wija, kemudian harta benda yang bertumpuk dari emas dan perak, kemudian kuda pilihan, hewan ternak, dan sawaladan, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Puangnge, "Zalika mata'ul hayatid dunya." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Itu adalah kesenangan dunia," kata Allah. "Wallahu indahu husnul ma'ab." Dan Allah tempat kembali yang terbaik, iyanaritu suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Sininna tomatoa malebbingki hadir, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya iyaro tau kapere'e, Bapak Ibu sekalian, orang kafir itu di dalam Al-Quranul Karim tidak ada satu ayat pun di dalam Al-Quranul Karim, atuo-tuongenna tau kapere'e diatur di dalam Al-Quran, tidak ada. Jadi iyaro tau kapere'e, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, letiti, aga senna, letitai bawammi ko ri Puang Allah Ta'ala. Dibiarkan saja. Dia berzina, dia berjudi, dia mabuk, dia melakukan semua yang bertentangan dengan agama, itu orang kafir. Di dalam Al-Quran tidak ada satupun ayat yang mengatur kehidupannya orang kafir. Ye. Magai? Karena orang kafir itu di dalam Al-Quran, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran surah Al-Baqarah, "Wa ala qulubihim, wa ala sam'ihim, wa ala absarihim ghisyawatun wa lahum adzabun adzim." Makkedai Puangnge, Bapak Ibu sekalian, orang kafir itu iyanaritu tau letutu atinna ko ri Puang Allah Ta'ala. Tertutup hatinya. Magi na tertutup atinna? Namo maga bateta pangajari, dia tidak akan menerima kebenaran. Bahkan tomatoa malebbingki hadir, iyaro tau kapere'e wettunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, dia menyaksikan langsung, nitapakkita mata tau kapere'e mukjizatna ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, tapi dia tidak menerima kebenaran. Wa ala sam'ihim, kemudian itu totoi denre parengkalinganna. Jadi, iyako engka aya-aya ipalettukeng, mapella doccilinna. De namelo tarimai. Kemudian, wa ala absarihim, kemudian itu tutoi pakkitanna, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natutu ayana Puang Allah Ta'ala, "Ghisyawatun wa lahum adzabun adzim." Baginya nanti di akhirat, tomatoa malebbingki hadir, azab yang sangat pedih. Jadi jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka tu tellu pakkakkasa nawerengngi Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Nigi-nigi pakkeguna madeceng iye tellu pakkakkasae, insya Allah, insya Allah dia akan dipermudah untuk masuk ke surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tega iyaro? Nomoro siddi, tapakkeguna atitta. Pakkakkasa berharga itu nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Kemudian nomoro dua, parengkalingatta. Ye. Pendengaran kita. Ye. Pabberena Puang Allah Ta'ala pakkakkasa luar biasa itu. Jadi ati sibawa parengkalinga. Kemudian wa ala absarihim, dan penglihatan, pakkita matae, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kalau kita mau mulia, Bapak Ibu sekalian, meloki nangnge matanre angkatta ku ri olona Puang Allah Ta'ala, nomoro siddi, selalu menggunakan hati kita kepada agamanya Allah. Nomoro dua, akkeguna denre parengkalingae untuk mangkalinga ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, ipakkeguna pakkitae untuk mite tanra-tanra araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Aga tanra araja kuasanna Puang Allah Ta'ala adalah kematian, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cukup kematian itu mengingatkan kita bahwa ternyata semua yang ada di dunia ini pasti kita akan tinggalkan, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbingke hadir, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, orang mukmin itu, tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, iye tu tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala, macca ladde tuo je ko ri lebo'na iye lino. Macca ladde. Pekko carana batena macca nangnge tau mateppe'e tuo, Bapak Ibu sekalian, napancaji mettoi iye linoe, makkada iye linoe, iyanaritu onrong asompareng cinampe. Aga yaseng onrong asompareng cinampe? Iyanaritu mappasipulu bokongi ko kamponna tauwe. Iye, sappaki dalle hallala ko kamponna tauwe, tapi kita akan rindu untuk kembali ke kampung kita, jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya iye ko engka pada roneta dettagi keluargata lao sompa misalnya ko Malaysia, iye ko maccai nangnge iyaro detta keluargata sompa, maccai ri tujunna somparenna, pasti nangnge tuli mattalipokko tomatoanna makkada, "Ma, allengnga nangnge tana, engka di nangnge 100 juta, allengnga di tana, allengnga tana, Ma, makkirisi kedua kalinya, Ma, tabangungang laloka bola, tapattingka telli bolaku," jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji matu iyaro bolana tomatoa malebbingke hadir, makkadani nangnge iyaro nangnge pada roneta sompai ku Malaysia, makkada, "Ma, tapotongnga gare jolo cinampa bolaku e. Jaji niga bolaku, makanja niga bolaku." Iyaro wettunna mattalipong, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mappidio kolli nangnge sibawa tomatoanna. Napitanni nangnge iyaro bolana pura tabbangung, lengka nangnge fasilitasna, lengka nangnge isanna, makkadena, "Engkani assele karesomu nae, engkani nangnge assele karesomu pura mpasipulungngi nae, makanja'ni bolamu, mabelloni bolamu, lengkani fasilitasna isanna bolamu." Gangkanna iya ko nitani nangnge iyaro pada roneta ko Malaysia, dia akan rindu untuk kembali nasaba magai jajini bolana, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga kita orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala, dia tidak akan lengah, dia tidak akan lalai, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Makanya jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka tu ungkapan biasa yang kalinga ko ri pallawangetta. Ada ungkapan biasa kita dengar, Bapak Ibu sekalian, makkada, "Ais, de toje tu naibawa waramparangnge to mate." De to naibawa waramparangnge to mate, jamaah dimuliakan. Saya jawab dengan tegas, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tabawa lali waramparatta to mate. Di, katu biasa kedai, aja moji manu ladde, de to naibawa waramparangnge to mate. Saya katakan, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tabawa lali waramparatta to mate, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pikkui carana? Takkiring-kiringenni lokko ri akhirat, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkiringngi. Rogi papatu idi, Bapak Ibu sekalian, rogi laddeki, idi makkareso esso wenni, de nakkada pella, de nakkada bosi, de nakkada buttu, de nakkada wenni, lellung yasengnge lino mappasipulu warampara tomatoa malebbingke hadir. To mate de gaga pakkiritta, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rogi laddeki. Masa idi nage pasipuling waramparangnge, pasiaddampungengngi agagae, tapi to mate de gaga ibawa, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya bawa harta kita menuju negeri akhirat, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbingke hadir, jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ungkapan yang kedua yang sering kita dengar, mungkin bagi orang yang pecinta dunia, gangkanna makkoro werekkadanna. Aga biasa yang kalinga, Bapak Ibu sekalian, ai, de mana gaga jama-jamang lainna iyaro e. Iyatu bali bolata, de mana gaga jama-jamang lainna, tuli sibuk manawi tanangi lo mappangajiang, tuli sibuk manawi talo massafari, de mana gaga jama-jamanna lain, ai, jama-jamang mate itu. Iya ko engka makkoro, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu, gampang laddai, tapabali memang ni makkada jama-jamang mate memang. Di, jama-jamang mate memang, nasaba magai, iyana jama-jamang ijama, no tu melo mate. Iya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tenroki je melo ko de tu mate. Iya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, engka dua tau wedding icamburui. Ada dua orang, Bapak Ibu sekalian, boleh kita camburi. Sininna siri atie maja maneng. Sininna nangi iyasengnge mencemburui orang, isiri ati pada tau rupa tau, maja maneng. Tapi ada dua di dalam agama kita, Bapak Ibu sekalian, iyaro siri ati wedding. Engka aga-aga wedding isiri ati akko padatta tau ripancaji. Apa itu, Bapak Ibu sekalian? Nomoro siddi, siri atiwi, cemburiwi iyaro silessureng selletta yang menggunakan hartanya, napake guna waramparanna, dia belanjakan billaili wan nahar. Iwereng waramparang pole ri Puang Allah Ta'ala, nabbalancangngi waramparanna billaili wan nahar. Malam dan siang dia belanjakan hartanya, dia infakkan, dia sedekahkan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu nomor satu yang harus kita cemburui. Makanya iya ko engka to massumbang, massumbang ko masigi e, de' namarigaga ita puasanna. De' namarigaga. Engka to su makkeda, "Ais, manaka je ita puasanna, tuli melo toje tu yacengnge tu e." Iya, makanja'mi ko iteppui jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai? Supaya termotivasi ro to makeddi e. Iya, de' marigaga iteppu jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomor dua, to malebbingki hadir. Sesuatu yang boleh kita cemburui dan boleh kita siri ati ko padatta tau ripancaji, iyanaritu tau engkae iwere paddissengeng ko ri Puang Allah Ta'ala, napake gunai paddissengenna untuk mappagguruangngi padanna tau ripancaji, mappagguruangngi ko rupa tauwe billaili wan nahar, ri wenni sibawa ri wettu ele. Pagi dan siang dia mengajar, akko assikolangnge mappagguru, mappammula nange ele lettu loro, pura matu loro, laosi mappangajiang jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pura matu mappangajiang, laosi nange mappagguru jamaah, itu yang harus kita cemburui. Orang yang diberikan harta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, napake guna waramparanna, dia infakkan billaili wan nahar, nawerengngi paddissengeng pole ri Puang Allah Ta'ala, napake guna paddissengenna, napagguruangngi padanna tau ripancaji, billaili wan nahar, siang dan malam diajarkan ilmunya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sininna tomatoa malebbingki hadir, itulah hebatnya orang yang baik amalnya, Bapak Ibu sekalian. Jadi, iya ko engka tau makanja amalakna, tomatoa malebbingki hadir, ketika dia sakaratul maut, tomatoa malebbingki hadir, terutama orang yang istiqomah ini, iya ko melo i mate, tomatoa malebbingki hadir, apa terjadi? Iyaro idi pakkita tau linoe, Bapak Ibu sekalian, iya ko engka tau sakaratul maut itu, masessa pakkita matae mitai. Walaupun dia orang soleh, walaupun dia orang yang baik, Bapak Ibu sekalian, tapi orang kalau sakarat itu, menurut penglihatan mata manusia, itu marejjing tauwe iya ko sakaratul maut, Bapak Ibu sekalian. Tapi ada orang yang diistimewakan ketika dia sakaratul mautnya, tau malebbingki hadir. Apa yang terjadi? Di dalam Al-Quranul Karim, ri lalenna ayatna Puang Allah Ta'ala, surah Al-Fajar, paccappurenna surah Al-Fajar iyaro sering kita baca. Iya ko engka tau, Bapak Ibu sekalian, iya denre atanna Puang Allah Ta'ala, kalau ada orang sakarat, termasuk dia orang soleh, tau makanja amalakna, Bapak Ibu sekalian, tacoba-coba gere, taddepperi doccili ataunna. Jadi, iya ko engka tau sakaratul maut, makanja sempajanna, dia istiqomah mabbere jama, dia rajin bersedekah, coba dekati kalau dia sakaratul maut, addepperi doccili ataunna. Kemudian Anda bisikkan kalimat, sebelum Anda talkinkan kalimat la ilaha illallah, tabicikangi gare jolo ko doccili ataunna nange, tabacangangi nange, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Coba tabisikangi ku nange doccili ataunna, tomatoa malebbingki hadir. Ketika dia orang soleh, tomatoa malebbingki hadir, insya Allah dia akan merespon ayat yang dibacakan ini, tomatoa malebbingki hadir. Iya ko tau makanja itu ada tanda-tandanya. Dia akan meneteskan air mata, tomatoa malebbi engkae nammasewi Puang Allah Ta'ala, ketika kita bacakan, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Makanya tomatoa malebbi engkae hadir, iya ko engka tau makanja amalakna, dia hebat amal solehna, Bapak Ibu sekalian, aja je tapattajangi tau matewe. Aja tapattajangi. Apa engka tau biasa, Bapak Ibu sekalian, saya tempati takziah, be manakka kasi le pattajang. Le pattajang tau matewe, tau malebbi engkae hadir, nala duangngesso. Padahal orang itu pabbere jama ladde kasi. Tau makanja ladde, manakka ipabbenni nange tau matewe. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan alasan makkeda engka je rupa darone nanange itaja pole Malaysia, pole Singapura, na depi gaga takkappo. Namo engka itu keluargana, de tu natuo pai tau matewe. Iye, mancaji jami, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, iya ko meloki mitai, Bapak Ibu sekalian, iya ko meloki missengngi nange, iya ko engka tau makanja amalakna, dia istiqomah, tomatoa malebbi engkae hadir. Sebenarnya, gora itu tau matewe makkeda, "Qaddimuni, qaddimuni, qaddimuni." Papperri-perri ka masija. Aja mutahangnga, lemme ka masija. Kenapa Bapak Ibu sekalian? Nasaba iya tu denre sebelum leppa nyawana iya to makanja e amalakna sudah dibukakan pintu surga, aga sana ipitanni onronna ku ri akhirat. Ipitanni ko onronna suruga gangkanna dia mengatakan, "Qaddimuni, qaddimuni, qaddimuni." Lemma na masija, bawa na masija. Tapi iya ko tau mega dosana na de nasempa toba, Bapak Ibu sekalian, apa jawabannya dalam hadis Nabi? "Fa aina tazhabun? Fa aina tazhabun? Fa aina tazhabun?" Tenro ka melo mutiwi. Tenro ka melo mabawa. Jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangkanna gora mabbetta langi inangi to matiwe. Satu saja tidak diperdengarkan adalah manusia. Jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai upanna-upanna ibukkarangi paringkalingatta ko ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko gorai nangi to madorake ko ri Puang Allah Ta'ala wettunna melo ilemma. Majeppu nangi pasti tasalai maneng to matewe. Matauki? Jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya bingke hadir sebagai penutup, sere'na so mataksia ka aku Pinanong. Saya taksia di Pinanong, ada orang tua Bapak Ibu sekalian, mungkin ini bisa dijadikan motivasi. Waktuku pura mataksia, iyaro tau matoa mitta memang na, mungkin sudah 10 tahun yang lalu saya ketemu orang tua tadi. Matoa memang ni Bapak Ibu sekalian. Siruntu kasi wettunna mataksia ka, puraku mataksia, tuda-tuda na sidappena, makkada, "Nenek, aga-aga je sia, aga-aga ro rahasiana supaya malampe umuru e." Melo maneng gi malampe umuru ta, Bu? Meloki? Idi bapak-bapak e, meloki ga? Ah, utanai iyaro Bapak Ibu sekalian, termasuk jamaah kami ketika saya imam di Jannatul Firdaus, anak banna, siruntu kasi, purana mataksia, upodangi makkada, "Nenek, aga-aga gaje ro rahasiana supaya malampe-lampe umuru pada idi, nasaba magai, pada ko degaga berubah je." Maka galak mammotoro. Ye, makani tau umuruna siaga umuruna Bapak Ibu sekalian, kurang lebih 100, 93, asanna 90 na lebbi umuruna iyaro tau matoae. Tapi maka galak irita, maka galak mammotoro, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. De namelo padangnga jolo bungana. Ye. Makkadaka engka memang gaji ro paddoangenna supaya malampe umurutta na tu madisi pada idi, ye. Makkadaka de toga gaji ya baca-bacaku na makkunru-kunru ya sikolaku. De gaga baca-bacaku. Agami napasang ke wettuku melo madde Bapak Ibu sekalian, napadanna makkada, "Enak. Insya Allah, iya tapake ko atuo-tuongetta ri lebo'na iye lino e." Aga iyaro? Iya ko engka tau melo mappeja, melo mappeja okko ri idi, engka tau melo solangiki, engka tau melo cilakaiki, tau matoa malebbingke hadir, usahakan di dalam hati kita, aja lalo gaga terbesit di dalam hati kita, makkada meloki wala ijana iyaro tae. Itu dia amalkan tau matoa malebbingke hadere, nacaritani, siare-are ga tau melo pappejari tau matoa malebbingke hadere, tapi di dalam hatinya tidak pernah dia dendam, de gaga terbesit ako ri laleng naseng atinna makkada, meloka nangnge pajari toi nangnge iyaro, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, mungkin ini kuncinya tau matoa malebbingke hadere makkadae, iye ko engka tau mappideceng akko idi, wajar ko tawala toi deceng tau matoa malebbingke hadere. Ye, iye ko engka tau mappeja akko idi tau matoa malebbingke hadir, ini yang luar biasa. Tawala i deceng akko ri padatta tau ripancaji. Jadi iye ko engka tau melo solangiki, melo jariki, melo cilakiki tau malebbingke hadere, tawala i sibawa deceng tau matoa malebbi engke nammasewi Puang Allah Ta'ala. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan Bapak Ibu sekalian, aja namalampe ladde. Terima kasih atas segala perhatianta, segala kesempurnaannya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita tutup tausiah subuh kita dengan baca doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu yatawalla sholihin, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.